Ni 33nak. Pathian in a lo hril. Suahlannak bung 4 cang 10 in cang 12. Moses in Bawipa ih hnenah, "Bawipa, kei cu i thlah hramhram hlah aw. Thusim thiam khal ka si dah lo. Nangmah ih i ton hnu khalah thusim thiam ka si hlei cuang lo. Santlai lo ka si ih ka ṭong a fung ih ka aw a hak fawn si," tiah a ti. Cutikah Bawipa in, "Minung cu zo in so hmurka a pek? Zo in so hnaset le ṭong thei lo khi a tuah? Zo in so khuahmuh theinak a pek? Asilole zo in so a mit a cawter? Bawipa, keimah ka si lo maw? Cu a si ruangah feh aw, na ṭongnak ah ka lo bawm ding ih na ṭong dingmi khal ka lo sim ding," tiah a ti. Pathian in Moses cu Izipt ihsin Israel mi pawl hruaisuak dingin a ko tikah Moses cun, "Ka ṭong thiam lo, ka ti thei lo," a rak ti. Hi vekin Pathian in Thuthang ṭha sim dingin a lo ko tikah nangmah rori Pathian thu sim dingah a lo ko. Na innsang hrang, na rualpi le na siaherhmi milai cu nangmah in sim dingah ṭuanvo a lo pek. Pastor le evangelist le a dang thlarau lam ih na unau pawl lawng ring men loin rundamnak Thuthang ṭha sim hi nangmah rori sim thei dingin zuam aw. Leilung mi cun thusim dingah fimnak le thiamnak kan ṭul tuk tiin kan ruat. Asinain Pathian cu na kaa a lo tuahtu a si, a lo sim ding, a lo hruai ding, a ti thei lomi a um lo. Zumnak cu kanmah lam sinak si loin Pathian ih kawhmi, Pathian ih thilti theinak rinsan in thlacamnak thawn kan tuahmi a si. Cutin na siaherhmi mi pakhat hrangah mangbangza Pathian cahnak na hmu ding.